Yog koj muaj txoj kev npau suav zoo, muaj lub hom phiaj uas koj tus kheej koj xav mus nqes tes ua, xav mus caum koj lub hom phiaj ntawd, tab sis koj coj mus nthuav qhia rau lwm leej lwm tus, kuv ntseeg tau tib neeg feem coob yuav hais tias koj txoj kev npau suav no yeej tsis muaj tseeb, koj tus kheej koj yeej ua tsis tau li. Tab sis yog koj tsis ntseeg lawv, koj ntseeg koj tus kheej, koj rau rau siab peem qees mus nqes tes ua caum koj txoj kev npau suav, lub hom phiaj uas koj ntshaw, muaj ib hnub twg koj yuav mus caum tau koj txoj kev npau suav, lub hom phiaj uas koj ntshaw ntawd. Tab sis cov tib neeg feem coob yuav rov qab hais rau koj hais tias koj yog tus tib neeg muaj hmoo koj thiaj li ua tau xwb, lwm leej lwm tus coob tus lawv twb ua tsis tau. Yog koj muaj hmoo, koj txoj hmoo zoo es koj thiaj li tau. Lawv tsis pom hais tias koj rau siab npaum li cas, koj nqes tes ua txhua hnub txhua hmo, yam tsis so li, hnub no koj thiaj li tau. Tab sis lawv yuav tsis pom li ntawd, lawv yuav hais tias yog vim koj txoj hmoo zoo. Tab sis yog koj tsis ntseeg lawv, koj pom tau hais tias nws tsis yog tim txoj hmoo, tab sis nws tim yog yus tus kheej rau rau siab ua es hnub no yus thiaj li ua tau, caum tau yus txoj kev npau suav. Koj nqes tes ua ntxiv mus ua ntxiv mus, muaj ib hnub twg koj lub neej zoo, koj tau txhua tsav txhua yam raws li koj lub siab xav, koj lub siab ntshaw lawm, zoo nkaus tsob ntoo uas nws tawg paj txi txiv lawm, lwm leej lwm tus yuav pom. Thaum lawv pom lawm, lawv yuav los nug koj hais tias yog li ntawd koj puas kam qhia lawv kom lawv nqes tes ua ib yam nkaus li koj ua, kom lawv thiaj li muaj lub neej hloov pauv zoo tib yam nkaus koj lub thiab. Nej puas pom hais tias tiag tiag lawm, peb ua tib neeg nyob, nyias muaj nyias txoj kev xav, nyias muaj nyias txoj kev npau suav. Tseem hnub no koj tus kheej, koj mus nthuav tawm koj txoj kev npau suav, lub hom phiaj zoo npaum li cas rau lwm leej lwm tus los kom koj nkag siab hais tias nws tsis yog lawv lub hom phiaj, nws yog koj lub hom phiaj. Yog li thaum koj mus qhia lawv, tej zaum ib txhia tib neeg feem coob yuav hais rau koj hais tias nws tsis muaj tseeb, nws ua tsis tau. Ces yog koj ntseeg lawv, koj mloog lawv, ces koj yuav qaug zog, koj yuav tsis kav mus nqes tes ua lawm. Yog li ntawd, yog yus lub hom phiaj, yog yus lub neej, yus yuav tsum tau txiav txim siab. Yeej yog lawm, tej zaum koj yeej yuav tsum tau mus noog lawv, noog tus paub, noog tus txawj, tab sis yog thaum kawg nkaus uas yuav tau los txiav txim siab, koj tus kheej yuav tsum yog tus los txiav txim siab, tsis yog yuav muab lwm tus txoj kev xav, muab lwm tus lo lus thuam, muab lwm tus lo lus hem los hem koj tus kheej, ua rau koj ntshai, ua rau koj tsis kav mus nqes tes ua, ua rau koj tsis kav mus caum koj lub hom phiaj, es koj pheej nyob nrog koj lub neej qub qub uas koj tsis xav tau mus ib sim neej, nws tsis ncaj ncees rau koj tus kheej lawm. Thaum koj tshaib plab, puas muaj leej twg yuav muab mov rau koj noj? Tiag tiag lawm koj yuav tsum nrhiav mov rau koj noj xwb. Thaum koj txom nyem, koj tsis muaj nyiaj siv, puas muaj leej twg yuav muab nyiaj rau koj siv? Tshwj xeeb cov tib neeg uas los thuam los hais koj ntawd, lawv puas muab nyiaj rau koj siv? Kuv ntseeg tau hais tias lawv tsis muab na. Tsis tas li ntawd lawm, thaum koj ho muaj mob muaj nkeeg lossis koj cov me tub me nyuam, koj niam koj txiv ho muaj mob muaj nkeeg nrom siav nrag nyob ntawm tej, es koj yuav xav tau ib qho nyiaj mus kho lawv, mus kho koj cov me tub me nyuam, kho koj tus kheej, puas muaj leej twg yuav los cev rau koj? Kuv ntseeg tau hais tias 99 percent nws yuav tsum yog koj tus kheej xwb. Yog li ntawd yus lub neej yog yus li, txhua tsav txhua yam nws yog yus li. Koj pheej muab lawv cov lus txiav txim los txiav txim koj lub neej ua dab tsi? Koj pheej muab lawv lo lus thuam lo lus hem coj los hem koj tus kheej kom koj lub neej nyob qhov qub tsis mus tsis los ua dab tsi? Yog li ntawd lub ntsiab lus hnub no kuv hais, kuv xav hais rau peb sawv daws hais tias yog koj muaj ib txoj kev npau suav zoo zoo, muaj lub neej uas koj xav tau, muaj ib yam uas koj ntshaw ntshaw heev, tseem lwm leej lwm tus los yuav pom hais tias koj ua tsis tau, los kuv thov txhawb siab rau koj hais tias koj yeej ua tau xwb xwb li. Yog koj rau rau siab, qheb siab kawm, yog thaum koj ua tsis tau lawm koj kuj mus kawm ntxiv, mus xyaum ntxiv, noog tus tib neeg ua tau, noog tus tib neeg uas nws twb mus txog koj lub hom phiaj lawm, ces koj tus kheej yeej yuav tau lub neej uas koj ntshaw xwb xwb li. Kuv thov txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus.